Di paggalungnge ko meki mappamula taneng, pake iyaro. Paddare'e ko meki mappamula, pabbalu-balu meki mappamula, iyanatu tapake. Engka onrota mabbalu-balu, ko meki tamaki, bunga tamaki, tabaca iyaro. Insya Allah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insya Allah. Itu dijauhkan dari situ. Itu paddoangeng, paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Mudah-mudahan ya kui baca naweddingngi mancaji kekasih Allah. Tau napoji Puang Allah Ta'ala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladda ibaca ko to melo matinro. Ko to melo na matinro ibaca ero. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Alhamdulillah, Bapak Ibu sekalian, engkasiki paterrui kajian-kajian keagamaan kita, magi-magi siruntuketta ri lalenna iya onrong mabbarakkae, nasabari nato pada engka lolongeng asalamakeng ri wanua lino, makkotoparo paimeng ananukeng asalamakeng ri wanua akhirat mati, insyaallah. Wabil khusus kepada Bapak yang membangun masjid ini, kita bersyukur karena ini memanfaatkan amal jariah di amal mallari yang sangat luar biasa. Mudah-mudahan beliau diberikan umur panjang dan kesehatan dan keberkahan hidup bersama dengan keluarga. Bapak Ibu sekalian, sitongenna, dua aga-aga ko ri lalenna agamata, kalau kita kaji, sebenarnya kadangkala tassiddie tau menganggap ada yang paling utama antara fikih dengan hakikat. Jadi, fikih sibawa tasawuf itu sitongenna dua hal yang berbeda. Tapi perlu sampaikangngi, makkeda iya ko fikih, yang penting beramal itauwe, nanti saat beramal itu baru kita harus ikhlas. Jadi, yang penting makkamalaki, itu fikih. Dasar-dasarna istilahnya rambu-rambunna agamae mesti yacciori. Iya ko tasawuf tidak. Tasawuf itu tidak pernah merasa bahwa semua ibadah yang engkae najama itu dari dia. Tapi itu pammase pole ko maneng Puang Allah Ta'ala. Apa makkedai, dena mungkin massidekkaka narekko tania Puang Allah Ta'ala malenga dalle. Dena mungkin massempajanga narekko Puang Allah Ta'ala de nalenga teppe. Jadi semua aktivitas ibadah yang kita lakukan itu sebenarnya karena Allah. Puang Allah Ta'ala maneng mi nassabari na to makkasiwiang. Makanya ko tau mappaham makkoro, berarti degaga kebanggaanna narekko pigau'i deceng. Itu yang paling utama. Makkeda de nengka nasombong narekko makkibua iya amala. Nasaba nangga iyaro makkeda pammasena maneng mi Puang Allah Ta'ala nassabari na beribadah. Iya nengka tau makkeda merasa bangga dengan sholatnya, merasa bangga dengan ini, jangan. Makanya dalam tasawuf itu, standarnya adalah betul-betul ridho karena Allah. Puang Allah Ta'ala tongengmi, bettuangenna degaga okkui lalenna lino tania Puang Allah Ta'ala nassabari matoro. Idi makkasiwiang dena mungkin to massempajang ko dena lengi teppe. Mega tau yaleng adisingeng tapi tidak bisa karena iman tidak ada. Kemudian sininna iyaro aga-aga decengnge pigau'e, sebenarnya kan pole ko maneng matu Puang Allah Ta'ala. Makanya ko mabbicara fikih te menghitung pahala. Termasuk menghitung-hitung pahala. Kemudian ya ko mabbicara tasawuf te tidak, itu mencari hanya ridha Allah. Makanya aja tahera ko engka matu pendapat makkeda taruntung ke paccarama makkeda degaga tau wedding tama suruga ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu standar tasawuf itu. Tapi kemagi ki lalenna agamae nengka yaseng menghitung pahala, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau icita ciddi deceng, ipagennai 10. Bahkan bisa masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wedding sampai 700 kali lipat. Jadi, iyaro ko to makkasiwiang makkoro, weddingngi palleppi-leppi sampai 700 kali lipat, wedding to 10 kali lipat, bisa tidak terbatas. Iya ko to mabbicara pahala makkoro, berarti itu urusan fikih. Tapi iya ko makkeda mabbicara pammase, dena nabilang pahala. Iya. Makanya makko makkeda Nabitta, degaga tau tama suruga nasaba amala'na, pammasena mi Puang Allah Ta'ala, betul. Nasaba dena mungkin tauwe massempajang ko tania pammase. Dena mungkin massidakka tauwe ko tania pammase. Nappani de to tu gaga agaga yappunna ko ilalenna lino, itu pasti campur tangan Allah. Makkedaki tau sogi e melo bangga, aga pasogiki. Makkeda mabbalu ka usogi. Tania tidi nasabari. Puang Allah Ta'ala mi jellokangi tauwe, nalo mabbalanca konrotta. Maga na kene dega tau mabbalanca, pasti de tasogi. Kan makkiro. Jadi itu makanya dikembalikan semua. Idi paggalung aja tamaboro makkeda, "Wah, duppa ka ase maega." Ko tania Puang Allah Ta'ala nasabari dena mungkin. Maka dari situ semua, iyanaro nasabari nakkeda tau panrita, harus kembali semua kepada Allah. Makanya Nabi Ibrahim itu kan wettunna isuro gere anakna. Purai nagere anakna, Nabi Ibrahim merasa bersyukur. Istilahnya berbangga, sedikit ada kebanggaan. Makkeda, "We, pura upasilennereng parentana Puang Allah Ta'ala, ini berat, nasaba isuro ka gere anakku." Kemudian ditegur Nabi Ibrahim, "Wahai Ibrahim, jangan bangga. Tania semestinna iko mesti berbangga. Apa dena mungkin mupigau iyatu parentae kene dena melo anakmu. Mestinya anakmu, nasaba anakmu tunru untuk kau sembelih." Tapi ipodati anakna, diberitahu Nabi Ismail oleh Allah, "Hei Ismail, jangan berbangga. Nasaba magai, kau disembelih, tapi sebenarnya engkau diselamatkan. Nasaba domba yang menggantikan." Jadi makkiro bettuanganna segala kehidupan ini kita tidak boleh berbangga. Dena wedding to bangga makkeda matanre makko paddissengenna engka ganna, jangan. Narekko engka tau dena nabanggakangngi agaga yalengngi ko Puang Allah Ta'ala, selalu merasa makkeda Puang Allah Ta'ala maneng mi punna, maka orang itu pasti hidupnya akan tenang. Nah, iyamitu kuncinna. Iyamitu namarejji teko tau sogi pammulang, wai, maderri titti lalengnge nola. Namo batena mabbicara biasa lea-lea to, nacapa maneng tauwe. Eko tau sogi baru. Tau bunga-bunga menre dalle'na tu kadang, wah, tappa nacapa tauwe itu, tapi de to gaga ko pasetangeng de gaga. Iya. Itu dihindari. Nasaba de gaga agaga ko kecuali semua adalah milik Allah. Kemudian, iyaro sitongenna pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, de nawedding iyacapa. Makkeda sekecil apapun ibadah ipigau, aja takkeda, "Is, madodong iya." De, justru kadang ibadah yang mudah dikerjakan itu lebih gampang ikhlas. Iya. Ya kongka dita 1000 rupiah tassumbangeng, ya capa mi to, ai di 1000 aga tomi natuju. Pertama ko celengangnge. Tapi iya ko 100 ni sebbu, mammula ni mappikkiri, "Wai, seko je gola kassi natuju iya ko iya." Kan makkiro. Kadangkala ibadah yang kita lakukan yang kecil, kadangkala di situ kita bisa ikhlas. Nasaba yang nggak biasa. Tapi iya ko maraja ni, tantangannya juga besar. Makanya lao umrah tauwe, lao haji, boy, tantangannya besar. Iya. Magi na tantangannya besar, nasaba mudah dipengaruhi. Magampang nakenna puji riale. Naiya puji rialewe, tania kapujiang, puji riale, sisala. Iya ko makkedai puji riale artinya ria. Iya ko ipabbahasa Indonesia, ikada ria. Iyaro yasengnge puji riale bettuanganna nanggai makkeda iyaro ibadae, pulokki alena. Alena nassabari. Iyanatu ampai ku ilalenna sempajangnge, kita selalu baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Jadi, de metto tu gaga, ipasanre i sepenuhna lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, makkeda kaonna iyaro yasengnge pammase, de to tu nirisseng anu aga, maka berbuatlah kebaikan walau sekecil apapun. Akkibbua laloki deceng, namomani mabiccu yang nggak biasa. Termasuk nasa Nabitta memindahkan duri di jalan. Iya. Iyaro kokku yolo bolata engka laleng maggoro, wedding tatatari-tari batu iyaro nappa tatari tanah, tatutui. Magai, termasuk sebenarnya itu adalah pahala yang luar biasa. Cuma make ga tau ko mabbaja sedde bole, nappeangi serrina lokko batae. Padahal nasuroki Nabitta paccingi lalengnge. Iya, yopu idi maderri, tapi engka tu dosa ko lalengnge, Pak. Yakibua ai dosa, dosa mega ega dosane tu, yaitu polisi tidur e. Katu tau magala makkibua polisi tidur, iya tu mabbuttu ko tangana ne. Iya nangka tau lalo ko tu namakere-kere gara-gara iyaro polisi tidur e. Tatta nakenna manengi laleng. Iyaro makkibuaengngi. Ini kadang tidak disadari. Yako 10 luranna oto, 10 mannoko. Masussa pappeneddinna gara-gara iyaro, 10 tau tonroi madosa. Nasaba idi, nasabari. Makkeda yatteangngi te mabbala, namo engka polisi tidur mabbala to, ko pabbala memang. Gitu. Pak, iya na makkua, namo engka galempung, engka polisi tidur, ko meka mabbala, mabbala to. Itu, jadi, itu sebenarnya. Kadangkala itu, makanya, mega tu tau de napahangi, Pak. Makai ga tau maka sekke tu, meyala lala galunna de namelo. Meyala dada, meyala cedde darana niala lala de namelo. Padahal iyana tu amala tappunnai lettu kama lino. Iya nangka mo tau molai natanata ko tu tassidekkang untuk nakibua tae laleng. Pasti nangka tau molai. Tattaki malolongeng appalang. Iyana tu pa appalang. De nanijama bettuanganna lalo mi tae na to malolongeng. Maka apa aga tau maka sekke? Dena memang berengngi anunna cedde. Nanna mo maga tania to je idi punna. Iya tu, iyaro manu idi apa jaji memang ni galungnge nappa ki engka. Pitaunna mi bajai nappa makkeda iya punna. Ika makiro. Jadi pengakuan mi tu nangka memang ni tu tanae na to jaji. Tanawa-nawai ni gare. Makanya sebenarnya itu ko meloki malallu pahala mega ladde. Jaji aja takkeda, "Uwe, de nangka wasumbang ko masigi ustaz, de nangka wanu," de. Masing-masing orang punya kelebihan, Pak, Bu. Iya ko de tulle de gaga wedding tassumbangeng, tillau doangeng toni tauwe. Tillau doangengngi. Apa paddoangeng lokko padatta rupa tau, itu juga pahala besar. Iyatu ampai nasuroki Nabitta mabbaca Fatihah keppa ko to memang tinro. Sebenarnya itu dikirimkan kepada orang-orang, dikirimkan kepada Rasulullah, kemudian dikirimkan kepada kedua orang tua, nappa ikiringang sininna selleng arone, selleng makkunrai, mukmin laki-laki, mukmin perempuan yang hidup maupun yang mati, kemudian yang keempat dibacangi Fatihah alewe. Makiro. Cuma idi biasa iya pato mabbaca Fatihah ko to mate. Iya ko tau tuo de nengka dibaca Fatihah. Ko kesalahatta. Iya tu Fatihah, agi-agi iniakangi untuk deceng, insya Allah. Makanya tu tau panrita makkeda ko engka anakmu massikola agama, massikola, na misalnya monroi pesantrengnge, kiringangi Fatihah wenni-wenni supaya hidupnya berkah di pondok. Lolongeng barakka ko pesantrengnge. Jadi Fatihah kiringangnge, aja tamasela makkeda ibakiringangngi dui aga de, Fatihah jolo. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, monro ko tu, kemudian engka barakka'na tu pesantrengnge nala. Iya. Apa itu pesantrengnge, madrasah, secara hakikat juga secara syariat. Ita sakamai ko massikola pesantren ita diuji itu hidupnya. Termasuk lasa tu. Nah, saya upau, makkeda iya tu nadapi 3 puleng, mubani lasa mata e. Ya nadapi 5 puleng, mubani semmengnge. Nadapi i sitengnga taung sampai 7 bulan, nakenna itu tipes. Itu penyucian diri. Kemudian kada tu teddeng agaganna nanae ku passikola agamai. Makkeda bang, kemudian engka ko pesantren e pangamanan. Oh, bawangi baju-baju anakku teddeng baju-bajuna maga. De napanga, laiuji wi tu. Gitu. Diuji. Memang begitu. Kehidupan begitu, Pak. Jadi, de gaga tu tau de nauji Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian saya juga wasiatkan makkeda, onna makkeda pammase. Jadi iyaro pammase nasubbui Puang Allah Ta'ala, de napita. Lailatul Qadar nasubbu Puang Allah Ta'ala di 10 terakhir Ramadan. Kemudian ajal juga disembunyikan oleh Allah. Kemudian pammase dari semua ibadah itu juga disembunyikan. Nasubbu Puang Allah Ta'ala. Jaji de nirisseng makkeda kega amala namasei Puang Allah Ta'ala. De tu nirisseng. Tapi engka ko haddesa elo baca, ini hadis marfu, dari Anas bin Malik. Makkeda, pura narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang sunna duha dua rakang di waktu, di awal waktu itu, engka to makkeda dena awal waktu, yang penting massempajang sunna duha. Di rakaat pertama dia membaca ayat kursi 10 kali, nappa rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali, maka orang itu dipastikan mendapatkan rahmat dari Allah. Lolongeng pammase. Makkedai tau panritata, namo cicemmi mujama selama seumur hidup. Yang penting pura mujama ciceng. Jadi, iya upasangengi. Yang penting namo cicemmi tajama, namo de nasosso. Jadi, massempajang sunna duha, dua rakang. Tapi panguppuna sesudah Fatihah rakaat pertama, ayat kursi, angka 10 ibaca. Itu dari hadis dari Anas bin Malik. Ini hadis marfu, langsung disandarkan ke Nabi. Rakaat kedua sesudah Fatihah itu membaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Angka 10 ibaca. Jadi 10 rakaat pertama ayat kursi, 10 surah Al-Ikhlas rakaat kedua. Makkedai Nabitta, maka orang itu mendapatkan, dijamin mendapatkan rahmat dari Allah. Masuk dalam rahmat Allah. Jadi makkedai tau panrita, namo cicemmi ko pura mui ijama iyaro. De tona marajing na iya ko ijama iyaro, Pak, Bu, 10 mi menne. Apalagi ko tau malessi batena mabbaca ayat kursi. De nagenna, Pak, ayat kursi. Tapi cuma, iya je tu ko tau massempajang, de nawedding tu, de nassau iyaro ibacae. De nawedding tu matimue de nakedo. Makkedai ulama pappikkie sepakat, ulama hukum e, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iya nengka tau massempajang na de nakedo timunna, de nassa sempajanna, suroi mulangiwi. Nggih. Na mega tau massempajang de nakedo timunna di matanna missulla. De nakedo, engka lalo makkapejjeng. Iyatu sempajangnge dianjurkan tidak menutup mata. Biasa utanai gurutta, kato kitta ro baca untuk memperjelas, oh, ternyata betul. Biasa utanai gurutta makkedaka, magi na yattengngi okko Nabitta mattutu mata ko to massempajang, kan Nabi melarang. Makkedai tau panritae, salah satu hikmahnya, iyatu lanro alewe matu mancaji sabbi okko suri monri. Mancaji sabbi. Jadi, iyako mututu'i matamu na de nakedo timummu, makkeda tu, "Ai, de nengka ujamai." Engka makkiro. De witai. Kan matae tu mancaji sabbi. Ah, dari situ. Kemudian ilmu hikmah itu mengatakan, dalam ilmu hikmah ini, makkeda iyako engka tau millau doang, na de to natutu'i matanna ko mangillauwi, insya Allah ipasiruntukang iyatu. Itu ampai dianjurkan kalau berdoa jangan tutup mata. Iya naro biasa makko, dakku, wah, manyameng aja sedih ko tatutu'i matae karena kita khusyuk. Apa iya ko mellai matae maka ega ganggui. Itu. Tapi ternyata dalam kaidah ilmu hikmah itu dianjurkan jangan menutup mata. Walaupun nanti ada beberapa zikir itu yang penting memejamkan mata. Perlu. Istilahnya lebih anu ko sikiri. Tapi untuk doa dan dalam sholat aja tatutu'i matatta. Tabukkai. To massempajang. Iya. Jadi, itu salah satu hikmahnya itu tadi. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamae, ko to mabbicara dallele, kaga mabbicara dallele, kan isappa iyaro makkeda amala'e ijamae natarima Puang Allah Ta'ala. Namakai ga tau maderri makkutana makkeda, "Ustaz, pekko carana itanrai amala'e itarima?" Ano? Ka mega tau de nissengngero. Makkeda, "De nisseng itarimana ya ujama bawammi, Puangnge mani nonroi." Ka makkiro. Engka tau panrita pahakiki makkada appa tanrana ibadae tu kuitarimani. Appa tanrana. Ibadae kuitarimai, termasuk paddoangengnge kuitarimai, engka tanrana tu. Nomoro siddi tanrana, misalna sempajang. Iya ko yuddanini sempajangnge, insya Allah tanra iya tu. Bettuangenna sempajangnge na tuli paringerangiki wettu. Natoro'ni sempajang. Insya Allah diterima itu. Iyopo mi ko tuli yatoro mopi sempajangnge, i maggare-gare mopa. Pa iya tu ko natoro'ni sempajang, natama wettue, sempajanni. Iyopo ko yatoro'i sempajangnge makkeda matu pi. Paddapira mani. Iya ko nala sireppa nasa aja banna jolo. Ah, itu. Iya tu. Engka makko. Nala ireppa. Jadi salah satu tanda diterimanya itu. Kemudian yang kedua, matennangi ko pura ijama. Iya ko degaga perubahanna suasana atie narekko to pura massempajang sibawa dena, maggare-gare iya tu. Iya. Jadi makkedero tapanritae anu igare, ranna-ranna igare. Iya ko manyamengi pappeneddimmu samanna maringeng musedding, pada ko matana iko tame wettue samanna engka beban, tapi iyana to pura massempajang tappa maringeng pappeneddingnge berarti pammasena iya tu, matanra iya tu. Nasaba leggani dosae to, ko to roko to suju. Tu ampa je ko to roko aja na to tappetta-petta. Pettetei mui. Palampe-lampere mui bacana, mau mi baca kapitu subhana rabbiyal azim. Dena marigaga. Baca 11 dena marigaga, dena katellu mi tu bawang. Ko malampe-lampe wedding sa, pada ko to suju subhana rabbiyal a'la, wedding baca ke 11. Palampe-lamperi itu, weddingi tambai doang, ajani palla-paleng, atau ati naipake. Nasaba onronna atae kaminang macawe ri puanna, iya ko suju ilaleng sempajang. Macawe ladde tu. Nasaba onrong macawe naro ri Puang Allah Ta'ala, bettuangenna angillauko. Iya. Tapi ko to suju, aja na watakkalewe bai pasuju, ipasuju manengi. Ipasuju i ruwe, ipasuju i napessue, ipasuju maneng alewe. I merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan Allah. Bettuangenna to suju, lai hinakan tongeng alewe. Aja na to suju nappa kajili-jili pappeneddinna nasangkani motoro koro taggoncingang lommo garo, suju, daro na suju, mallalemmi. Gehe. Jadi ipasujui, yako massamang manenni suju apa Nabitta tu. Narampe makkeda dia berdoa itu, sujudkan seluruh badannya, watakkalena napasuju, atinna napasuju, nawa-nawana napasuju, napasuju maneng. Menghinakan diri di hadapan Allah. Pokokna ipasuju, iyako bettuni iyaro makkeda dena gaga pakkira-kira tolino, alewe mani pangolo ri Puang Allah Ta'ala, angillauni, iyanatu onrong kaminang macawe. Macilakaki ko to massempajang na de nrulle lolongeng iyaro namo ciceng meni. Gitu. Apa mega motu sempajang, engka sempajang subuh, engka sempajang tahajud, idi mani bawang. Kega wettu na wedding tonroi ro mappasisumpung, na maka motu ega wedding tonroi ye. Iya manatu ku iya mana ru jamae de mana gain rulle pasisumpung, cilaka patu idi. Itu. Jadi usahakangngi. Engka tu nengka namanyama-nyama to massempajang, engka tu nengka to massempajang massinyawae terri, padahal dia tu metterri. Engka to nengka wah melo itterri na cia terri. Akko mani abate na melo mulangi na de na cocok. Engka memang suasana hati itu. Iya ko nadapi ro wettue, angin lauki ri Puang Allah Ta'ala. Di sujud terakhir. De, nennia ji suju paccappur. Yang penting sujuki, tapi tapasuju manengi aleta. Aja na watakkalewe bassuju. Engke watakkale, engkai paringerrangi malala maka bela. Naingerra manenni, engkani motoro'na ningerra, sapinna ningerra, ngeti'na ningerra, nappa maneng ya manu'na, kamanani balu-balu'na, nappai nasu-nasunna ningerra maneng, pakkanreang aga do, nasuju iye. Iyanatu yaseng watakkalena suju, tapi engkai ruhna kajili-jili. Tania saji tasennero. Makanya iya ko sujuki tapasuju maneng. Iyanatu ampai engka sempajang, sempajang sunna toba. Apa iya je tu sempajangnge, kappa doangan langsung to. Sisambung langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. De natajeng laporan malaeka. Apa iya tu malaeka e kan engka tugasna. Okki je langi e tu monro yasengnge malaeka. Iya minano lokko lino ko tugas. Jadi ipano tu malaeka e ko tugas. Iyana ko lino, lokko lino berarti tugas iya tu. Iyana tu ampai wettu-wettu mi tu no malaeka e. Iya ko subui no i malaeka pajaga essoe. Engka opi pajaga wenni e, na melo natimpa siangnge menre ni ero malaeka pajaga wenni e. Pada mato petugas Pertamina, petugas kantorang e makkeda, "Rewe no iko, selesai tugasmu." Iya sipaterrui, arewe ro matu no si. Makitu. Engka to tu no tengnga benni, sepertiga malam. Iyana tu ampai Nabitta nala dasar tu manu laiye. Makkeda iya nemmoni manu laiye, illau dokko. Ko moni manu laiye, tania manu birangnge. Manu lai. Pa itu ko manu birang, makoto mi denoni. Gitu. Biasa memi matello manu laiye. Iya nemmoni manu laiye nasa Nabitta, maka illau dokko. Nasaba iya tu manu e, manu laiye, nita malaeka e. Denoni bawang. Iya. Nita malaeka e. Iyana tu ampai manu e moni kan, tette siddi to. Tette siddi wenni moni. Nasaba kan malaikat itu yang sepertiga malam. Iyana tu nalolonga tau moto e massempajang tahajud. Ya, koniro. Kemudian macawe subuh. Tette-tette eppa tu, moni si. No si malaeka pajaga essoe ko tungkani no. Naita iya tu no. Iya. Makitu. Jadi iya tu manu e tu naita. Nappani tu manu e macca. Dena no tu narekko dena masiang. Depa tu namapettang nenre maccekkeng, de nengka nalai mangaribi tu manu e yawa. Itu manu e tu, iyanaro tacciori, apa itu manu e, iya nenre na malaeka e noni. Iyana tu nakkeda to panrita e manu e banna macciori. Iya nonno na manu e, jokka tono massappa dalle. Yo pui di, depa noni manu e to teddeng. Pallalu dalle. Jadi, iya. Jadi dasar itu, iyana tu ampai marepa ro waccara makkeda, aja tasalai masigi e ko pusa mopi, iyana mapettang mopa lalengnge tita, depa tita lalengnge rewa, aja tarewa jolo, onro moki masigi, massikiri-sikiri. Masieppi nappaki massu. Insya Allah malomo tu dalle. Dena to siladda murusui. Yo pomi narekko mapettang mopi, iya manawi ta pappasae sesa. Biasa lalo ko mero pasae, mero pasae, Pangkajenne Muhammad. Tette dua engka tai silalu-lalu ngoko pasae, dakku aga mana napi ko tette kabanni ko. Awe. Jadi, matinro manenni te pallalu dalle. Jadi, oke. Iya. Jadi, upapahangiki, makkeda iyaro agamae pura patunjuk, nasuroki Puang Allah Ta'ala berusaha, nasuro tokki millau doang. Tapi untuk penentuanna kan alena manemmo. Puang Allah Ta'ala tu pattentui dalle. Engka miasa dalle yang diundang seperti sedekah. Rezeki yang diundang itu. Jadi engka tu dalle ipattentu, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau tuli monro mi bolana mappala, de nakkareso, tau kuttu iya tu dalle na mita nanre sesa. Itu kan gitu. Bettuanna de nacecca to siaga mata tau kuttu e. Jaji akkareso mokki, agi-agi mani. Iya ko makkeda mabbalu-balu gi, magi yang penting engka tajama. Aja tosi natuli to mappala bawang. Kecuali jama-jamatta memang menghendaki tidak bisa bekerja, nasaba mengurus umat, dena nacocok makkeda tollo maggalu, tollo maddara maga, tapakeni. Jadi pada leamo tu paddoangenna. Engka tu paddoangenna ko pegawai sara, de kasi nadapi tuli masigi mi naurusu. Depa nabattai nengka, massering ko masigi, alena mappangaji, alena mappassalawa, alena to bang, alena to kama, alena to imang. Pa engka tu pegawai sara, makkoro alena maneng massengi. Jadi dinami metta masuruga. Makkedai Nabitta, iya ko tenni, iya ko iko bammu melo kama, iya ko melo ko mancaji imang, aja ni ko kama. Eletti patujui tauwe. Iyanna mo narekko idi bang na tania to idi memang caji imang, usahakan ini selesaikan jama-jamangnge. Iya, jadi tapi itu imangnge, Pak, perjuangan betul. Itu ya ampai makkeda aja taganggu imatta, biarkan dia sholat dengan tenang. Aja na mega curita, makkeda makko, makko de. Napa maraji tu jamanna, apa itu imangnge jama-jamang mate. Pa mate pi nappa engka tolai. Iya. Itu imangnge jama-jamang mate. Iya ko kepala desa, Pak, hais. Depa naganna sitaung na mega mettolai. Iya, iya ko imang tu ai, marejing jamanna. Nasaba pekerjaan ini adalah ketelatenan, bettuangenna tau sabbara tongeppa. Iya, jadi, tapi iya tu imangnge tu itarima donna, tarima donna. Iyanaro ampe makkeda, iya di imangnge, narekko jama-jamatta makkeda murusu tongeng, de naga kesempatan maddare, engka mutu padongeng. Itu dibaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Suruh bacai imangnge mi ya, tania aja tu sinai di malai. Imangnge mi sebagai pegawai sara ero, de nasampa, iyanaro de nasampa kasi mana lo maddare, lo maggalung maga, iyanaro tapake. Baca kepitu setiap selesai sholat fardu, ke-11 ko mangaribi siba subuh. Jadi, ponco motu donna, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Tapi ko tania imang aja dipake. Pegawai sara mi. Aga gunana iyaro? Makkedai gurutta. Ya de to, maderri upake. Maderri to de. Ya miseddi ko waktu-waktu tertentu biasa upake. Makkedai gurutta, iya nengkamo tau okko tu kampongnge, insyaallah engka dalle. Ero pasenna gurutta. Jadi, maringeng te malengi aga-aga. Iya, kiro. Tongenna, iya di imangnge ipake ero. Yurusi agamae, insyaallah. Pak, iya tu idi pegawai sarae, imang, apalagi masigi ta makko itu perjuangan. Iya miko mappangajian ina mega tau, iya ko dena nappangajian nulle makura-kura ni. Iya, jadi tetap mungkin insyaallah. Katu barakana. Ko masigi yurusu wija-wijatta, insyaallah napabbarakka Puang Allah Taala. Iya. Jadi, kemudian, de to penatama wettu edi. Kemudian, saya wasiatkan juga, makkada iyaro idi, setiap ibadah yang kita lakukan, mesti engka ciddi yakkappoi. Ini penting juga, sampaikan. Mesti engka ciddi takkappoi. Yang penting aja tasalaiwi, iya toro amalatta idi mannennungeng. Appunnaiwi ero. Istilahnya namo sikkiri'mi, puasagi, tapi aja nissengi tauwe. Akibuaki amala de nissengi tauwe. Usahakan ero, de gaga tau missengi makkeda engka amalata, namo lakkaita, namo baineta de to nissengi. Anakta, engka amal rahasia yappunnai. Supaya amal itu bisa dipakai bertawassul. Nasaba itu bisa bertawassul dengan amal soleh. Ko amala soleh itu bisa dipakai bertawassul, dipakai millau doang. Ya ko moloini susah, wedding dipake ya tu. Jadi usahakan inengka amalata aja nih rupita manengnge. Ina tu ampai ko to pura massempajang, ka sikkiri-sikkiri okko tu bisa dibaca. Tapi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, dua surah jangan tinggalkan. Yang pertama surah Al-Ikhlas. Yang kedua Alam Nasrah, Al-Insyirah. Aja tasalai dua surah. Iya tapura mabbere selleng massempajang parellu, tapalenna i lima atau ta okko perut sebelah kiri. Nappa ibaca Alam Nasrah akkatellu, tabacai Qul Huwallahu akkatellu. Meloki salai bola, tabaca tu iyaro. Iya ko engka kantoro yonroi tama, makkantoroki, massikolaki, koro sikolangnge, tabaca tu iyaro. Magai, iyanatu nakkeda tau panritae, pakai salama, kemudian yang kedua, patemmakangi korang alemu sebelum jokkako. Jadi, iyatu ko to pura massempajang, Pak, naibaca iyatu ipatemmaka korang alewe tu. Baca katellu, Qul Huwallahu. Jadi, apa iya ku ibaca itu katellu Qul Huwallahu sama dengan menghatamkan Al-Quran. Iyatu nakkeda tau panrita, patemmakangi korang alemu setiap waktu sholat. Ka deni rulle ko to memang patemma korang to, iya ko bicara lahireng, makkeda patemma korang ko nappa jokka, dena mujokka. Iya ko guru sikola, nakkeda aja mula sikola ko de natemma korang, tette 5 pi arewe napatemma. Iyanaro ampai engka nalengi nabitta, itu surah Al-Ikhlas. Iyanaro ampai ko to melo salai bola, Ibacai Alam Nasrah akkatellu, nappa ibaca Qul Huwallahu akkatellu. Magi nibaca Alam Nasrah? Iyako engka tau maja sipa okko tu melo pasolangi okko tu laleng, insya Allah de napasiruntuki. Pada mui ko to jokka nalellungi asu, iyako tabaca Alam Nasrah nappaki jokka, insya Allah de nalellungi asu. Itu dihindarkan dari binatang yang bisa mengganggu. Itu Alam Nasrah itu. Kemudian iyako engka tau melo pasolangi, insya Allah de najaji itu. Iyanaro nakkeda te pake salama. Itu diwasiatkan para, bahkan Habib Umar bin Hafiz itu mewasiatkan khusus itu. Saya pernah dapat, dan memang itu ada di kitab penjelasannya para ulama itu, para habaib itu mengajarkan memang dari dulu. Makanya, kayalami rippa'na to, maka dipatemmakangi korang alena paki jokka. Iya ko to mate ri laleng perjalanangnge, kan purani patemmaka korang alewe. Na maka je tu gampangnge. Iyana jero nillau Nabitta makkeda alengngi sura, engka sura ibaca, pada ku ipatemmai korangnge. Tennia je sitongenna pabbura tau kuttu iye. Alomoammi okki lalenna agamae. Malomo. Bettuangenna yasengnge malomo, pammase loppo nalengngi Puang Allah Ta'ala. Onroi ganna he. Apa kan Nabitta tu maega memang to tu pammase yalengngi, yalengngi nabi-nabi maddioloe hadiah. La yalettui Nabitta, itambai mopa. Iyanatu ampai ya upa-upa, makkeda iya ko tamaki ranaka, makkeda tu tama ranaka ina macilaka tongengngi. Macilaka tongengngi. Namaka kanja, namaka kanja hitung-hitunganna agama. Napurani nabilang Nabitta perjalananna umma'na makkeda makkoi matu umma'ku nawedding salama. Purani nakalkulasi, yang penting tolamu iyaro lalengnge. Iyanatu ampai nilau Nabitta, iya ko pigau'i dosa umma'ku, ciddi namucata, Puang. Tapi iya ko pigau'i deceng, paggennakeng 10. Kan apa makkero? Apa iya ko makkibuai dosa ciceng, nakkibua amala ciceng, kamu pasera sarona. Kan kau pa bonusna sera. Itu ampai tau panrita ko engka tau makkibua tassalang naseng, toba ko, de nakkeda tama ranaka, de. Apa nessa naseng kamu pa bonusna iya serae. Nanappa ero ciddi dosana. Kan makkiro. Itu aja tempat turennu. Iya tu ampai pa makkeda Rasulullah itu luar biasa caranya. Makko mani batena matoro'i supaya umma'na wedding salama. Makai kepadonga pura upagguruangengngi, naraka pura nipodang, makkeda engka ga wedding nabaca umma'ku na de natama okkoe, napau naraka suroi baca Allahumma ajirni minan nar, lau tutu'i pintukku aja natama. Makanaro, maga pike gapi meto lattama ko de na tatutu di pintunna naraka. Makkiro. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai iya de nengka wanu tu, Pak, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, magi nisuroki bacai. Pammase loppo iyatu. Iya ampai ko engka tau mate tu, iyatu tu ibacangi. Ko tollo mita tau mate, natokko ajena, tujunna ajena. Iyatu ibacangi dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya kokkoki ulunna bacangi Suratul Fatihah. Ko to mate, matu ampai maderri to ki jolo te ajena, nappa lokko ulunna, maderri to ki ulunna, nappa lokko ajena. Yopui di Fatihah manemmi. Itu dua surah itu, dua sana. Sidi Suratul Fatihah dua ayat terakhir Suratul Baqarah. Tabaca iyaro. Iyana tona tu perlindungan. Perlindungan iya tu. Meki matinro, patemmakangi korang aleta, iya matotu naibaca ayat kursi. Kemudian surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, nappa lai werrung, yabberrungeng ko pala lima. Deni ya miccui, yabberrungengi. Nappa yassapuang ko watakkalewe. Asenna mandi ayat. Nabitta massurongi. Iye, mandi ayat. Iya, yabberrungemmi. Yassapuang ko watakkalewe. Itu benteng. Ya ko engka tau pakiringeng paddissengang ilmu-ilmu maja, insya Allah de nalettu. Itu benteng itu. Nah, tapalamu iyaro to? Tapala ayat kursi to? Qul huwallahu ya pala mato. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Iyanaro tabaca. Aja na malampe ladda dotta ko de tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi yapala ai nulle tette siddi pitu matinro. Ko memaneng ibaca. Iye, pa engka kittaku ya, engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, lebbi 70 halaman. Iye, lebbi 70 halaman. Lau coba-cobai pura ro ubaca, upatemma iyaro sininna doanna, 3 jam lebbi. Iye, makkadaka, iya ko tette 10 na tolliu naibaca. Ndapi subuh. Itu, iya, jadi de to, de kan maega. Na iyanatu de na gaga paddoang accau ega ko meloi matinro tauwe. Nasaba waktu yang paling genting itu sebelum tidur. Nasaba meloi massarang ruwe sibawa watakkalewe. Itu ampa yasa to matinro to mate, yopu idi ya capa apu mi ato pa to mabiasa na matinro, katau pa, lappana labakna, itu kan sigessa namo angka nguleng e ulunna matinro ni, de jega na baca, tau rogi ya tu, iya, tau rogi. Jaji liseri paddoangengnge. Liseriwi. Apa iya matotu ipabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iyatu ampa iya de nengka umasela pa makkeda me mate, de umasela. Makkeda witau amateangengnge de, nakenri melo lo na de tamate. Iya, iya, jadi iya tapassadia banni aleta. Ka makkiro, aja tamitau mate. Ikhlaskan saja. Apa, engka pasenna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jumai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Dari Mesir. Narampei makkeda, "Iyako naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, idi istilahta idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah." Bettuangenna addalarikko, masemmeng-semmengngi teppaddalaringngi. Bettuang aja taddareke, addalari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi madodonga kasi. Addampengi tassalakku ko engka tassalakku nasabari. Magai? Makkedai Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, iyako engka tau yale paccoba makkuaro, natappa maksane, maddumase lao ri Puang Allah Ta'ala, tappa ilegga iyatu. Diringankan itu. Teddeng. Dihilang bettuanganna, de na masessa. Wedding jaji engka mui lasai tapi de na masessa. Tapi iya nengka tau nakenna lasa cedde tappa maddareke, Muhammad, maga bawanni aje, bolo cia apa aja, tete. Engka engka tau makkuatu, maneng ko mana uttu tuli mangilu. Maneng ka mana aje tuli melo talleppo. Wah, engka tau makkuatu. Maga ka aje pacilakana. Wah, nako napalai ko natambai toni lakerri sai. Dega. Maega makko. Aja. Magi penjelasanna ro tau panritae makkedai, pada ko engka anana, engka kesalahanna, naigetti cedde doccilinna. Teppa igetti doccilinna, teppa mewah. Maddariki, manu, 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 lai tambaini, lai babbani iyatu. Tapi iya ko engka anana, engka kesalahanna, nigetti doccilinna, teppa maddumasi ko yolota, wede kasi tu anu, nampa, wae capu-capuni iyatu. Begitu juga Allah kepada hambanya. Iyanatu ampai yatteangngi maddareke, pamaka tu ega tau nappai, maneng ka mana bolo, makko tuli kalapakeng mana. Weh, noko paga. Itu. Deni yatteangngi maddalari, dalari marenni, tapi dalari marenni lao ri Puang Allah Ta'ala adalah memohon ampun. Makkeda Puang, namo abbicara ogi ni, aja na tabbasara, pa ko meki mabbasara marejjing. Akkeda bani, Puang, de kasi, utarima sapacca pa ujianmu Puang, de na de utarima Puang. Tapi we malemma ka kasi, malemma ka Puang. Aja kasi tasolangi watakkaleku tapassalama ka Puang. Melo ka makkasiwiang. Pakiro bettuanganna. De na marigaga. Itu makanja. Dan itu dianjurkan dalam agama. Iyo, poko tuli mannokoi. Talleppu indo kajena naseng maneng ka mana aje, tuli talleppu mana, masemmangi maneng ka mana lasa tuli melo monro, de mana na melo nasalai lasa. Maega makkuatu, jangan. Jadi iyaro upaseng ya, pa engka tonga tau runtu makkoro, dareke paga. Cedde-cedde teppa, wah, masussa. De, dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma dengan Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang napasangeng iyaro. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kada, wah, iye, pasangi. Idi na haro maderri ko engka cedde pura dipakanjaki pikirangnge makkeda makkui, makkui pura yatoro na takko tassala. Atau makanjai perencanaangnge na tappa to masemmeng. Biasa kada maga si aje. Itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To mappalece lao ri Puang Allah Ta'ala, ipalece Puang Allah Ta'ala. Apa napoji tu Puang Allah Ta'ala kipalecei? Napoji. Iyanatu ampai ko to melo millau doang to, ibaca jolo. Alhamdulillahi rabbil alamin. To massalawa, tau napojie na Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawa'e. Nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa iteppu ya Fattahu ya Razzaq. Pabbuka pintu dalle. Iteppu ya ri pakkoli-koling. Dena marigaga. Napoji Puang Allah Ta'ala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, puraro iloki dalle. Maka namoji tidi, mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to meminra dui, wah, maka tu ega bicaranna jolo. De nateppa langsung. Maka tu teppa makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina sekanja pa bunga-bunga te. Kada we pede malolo ki je tu ite. Wah, mepe minra di arisang. Itu makkiro. Na, tapi iya te ko masennang niatinna tu. Namo anu masussa malomo to. Makkuang Allah Ta'ala makkotoro. Napoji narekko engkai atanna toli mamuji-muji dia. Napoji Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe engka tau panrita de nillau. De nangillau makkeda lenga ko Puang, nateppu mi asenna Puang Allah Ta'ala, idi Puang bagai dalle, tessa je tu aga kasi kebutuhanku dessang. Engka tau millau doang makko tu, yopo idi engka to tau millau doang. Alena matoro i Puangnge, alenga anu pole okko Puangnge sibawa ko. Weh, weh, dede. Itu. Jadi, tapi de to gaga ko pasetanga de gaga, insyaallah. Gitu. Iya, jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajengngi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan ada wudu de. Engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa teppa motoki tengnga benni. Samanna de nengka to matinro, tappa peseddi bawangngi, kade magi ro moto ka na de to gaga, matai samanna de natinro, tau iteddu iyatu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ doa mustajabah. Illau dongngi, namo de tassempajang, aja takkeda tollopo massempajang tahajud de. Okkoni onro tinro tamangillau. Iteddu memang tu iyatu millau doang. Engka nengka wettu itu nialengngi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng pappeneddingnge. De to gaga yanre, de to gaga. De to gaga tau paling gaga, tapi magi seddi namatennang ladde pappeneddingnge. Illau dongngi. Namokkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyameng-nyameng sedding. Pappeneddingnge malappa atie, makkeda we magiro na sedding tappa matennang, minta di situ. Apa iyatu atie de tu nabbelle. Iya natenna tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguruki serenna so makkeda baca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki, makkeda iya ko mubaca mu iyatu, dua mulolongeng. Nomoro siddi warrungekko hawa pole ku lalenna suruga, tamo ku lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iyaro. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iyatu. Makkeda te syahadat pammulang. Iya, itu yang penting. Ya pelakmu to? Iya, namo iya miro tapala insyaallah. Ya ko de tapala iyaro makunru tongengngi, akkatelluni seddi wappasengengngi iyaro. Iya, depa. Oh, tapala icata-cata iyaro, maponcomi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nah, iya. Yokku ya biasa utamba nasaba engka matokko dallelewe tambaiwi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasula. Biasa ikuti. Pada mi itu ya muqallibal qulub, iya tu mega napala te. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda ya musabbital qulubi wal absar. Sisala tu. Ya ko ya muqallibal qulub itu qalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu pandangan mata batin. Supaya diberikan ketajaman. Nggih. Nggih. Jadi itu dibaca, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Iyaro. Iya ko paddongeng itu yang untuk doa kan biasa yang dihafal itu, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Puangnge makkatenni toncina atie yang membolak-balikkan hati manusia, pattettekeng atikku Puang okko lalenna agamae. Wa taatika dan ketaatan. Iyanaro makkeda, Pak, iyatu, teppai kan massu muttama tennia di makkatenniwi Puang Allah Ta'ala. Jaji sudangnge makkeda, "Tapattettekengnga Puang teppe ku lalenna atikku supaya malomo maneng ujama pakkasiwiangnge." Illau memang toi, apa tennia di punna. Apa eko makkeda idi mi ai de tullei. Minta supaya Allah meneguhkan iman itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongengngi. Tapi penutup, engka tu paddoangeng, paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Mudah-mudahan iya ku ibaca naweddingngi mancaji kekasih Allah. Tau napoji Puang Allah Ta'ala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladda ibaca ko to melo matinro. Ko to melo na matinro ibaca ero. Paddoangenna, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Nah. "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." Itu? "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." E Puang, addampengetta lebbi marajai naiya dosaku. Iya. Iya, idi magalae makkibbu asalang, iyana tabaca he. Tomena matinro isarahkan elewi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Wa rahmatuka arja indi min amali." Jadi, "Wa rahmatuka arja indi min amali." Pammasetami Puang maladda uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. Toh? Tapalani. Jadi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Akkatellu ibaca. Pakkoling akkatellu. Jadi, makanja ladda itu paddoangengnge, Pak. Paddoangeng walli. Dua tellu ni witaro yang dijazahkan para ulama, itu memang doanya. Jadi, itu yang kita anukan. Saya kira, iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tellu paddoangeng, tapalai, tellu paddoangeng walengngi, insyaallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kemudian Al-Ikhlas sibawa Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ko puraki massempajang, tapalenna iya limatta okko arota, anu, aga senna, wettangnge sebelah kiri. Lima atauwe tilau kiri makkoe. Indo limae le itaro ku yawana ro susu koro tujunna jantungngero, ipatadangi okkoro. Nappa itenre cedde, naibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, Alam Nasrah tiga kali. Bisa juga Alam Nasrah tiga kali, baru Al-Ikhlas tiga kali. Ibaca iyaro. Insya Allah, barakka'na itu luar biasa, Pak Bu. Kemudian iyarona yang ketiga, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Iya ko kegi meta pake. Iya ko salah de tulle mala tellu iciddina. Nah, iya, namo Al-Ikhlas mi siba Alam Nasrah. Tapi iyarona meki salai bola, idi paggalungnge ko meki mappammula taneng, pake iyaro. Paddare'e ko meki mappammula, pabbalu-balu meki mappammula, iyanatu tapake. Engka onrota mabbalu-balu, ko meki tamaki, bunga tamaki, tabaca iyaro. Insya Allah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insya Allah. Itu dijauhkan dari situ. Itu Alam Nasrah luar biasa, Pak Bu. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.